Laughing Leos Biano! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat ag dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asung batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem at kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo aming kadrama kan kadosngay. Kadwaandak manay na mangpasangbay dito'y programa tayo babaan kanay Mang Bianong. Ang sakbay ngayon tayo pagsasangwan ti surat ti maysa kalafing tayo pukaw man pay. Shout out kadagiti taga Balete, lalong-lalo na sa mga kamag-anak ko, Tatay Larry, Nanay Baby Santos, Mon Flaviano. Nagtao dayta kinipagayam tayo nga Analiza Santos Agdalpen. Ken aminay na taga Balete. Naragsa ka pa nagdingag kanay pagaya Marwin Habibe, dita Sauday. Kastamutan kadagiti amin na taga Barangay Pinya dita Jaday. Espesyal kablaaw kadagiti papagayam tayo dita nay 77th Infantry Battalion. Nagtao dayta kini Sir Arvin Castro. Shout out kadagiti amin na taga Quirino Isabela nga adda ditoy Bahrain. Nagtao dayta ken ni Edna Yere. Shout out dagitay nay nagagayt barangay health worker ka dito'y poblasyon Jaday Nueva Vizcaya. Isuda Ante Lorna, Ante Vina, Ante Verge, Ate Roda, Ate Rina, Ate Perla, at Ate Vanje from Lynn Riopa. Kablaaw iti family Sanchez sa taga Makanaya, Aparay, Cagayan. Shout out kanay Adela Vergara dita Hong Kong from Bawang, La Union. Bueno, kasting rudan, ti surat ti pagayam tayo naglingaw di tinaga na Gemma iti Cagayan. Kastiman ti surat ni Gemma. Ken ka Mang Bianong. Ilingid naklakuman ni tinagan Gemma. Maysak balasang ket agtawa na kita niti 20 ket upat. Adamat itsurak Mang Bianong, ngem awan ti agbayag kadagiti agdatdaton kanyak. Ket tapno maawatan yo no apay, kastiman nga irugek ti agsalaysay Mang Bianong. Anyamot tayo. Nagbayagan ni Gemma at tabanyaw. Ito'y pengon oray kamalpas nga digaws ta sumublatak mati jetronaw. Amang ano agil ilod pa'y Anya launay kumatil iludan na ngay. Inka man natuktukan ay, ibagam tadarasan na. Urayim labiitan, rumwar siguro day jayag. Rumwaran, no rumwar matanjay, ipitak, just kay. Agtigo sa kanay bag.
Diba? Darasuman na tabanyaw! Kasula si kalaang ti tao ni Tibay, tasulwang magtatabanyaw! Ha? Mabitla ang tatang. Anya mabait! Nasuro ka na 2 oras mo kita! Di ka pelang araw na ba nagdigo si Karayan? Naggastor kayo ti dalaw! Uwan ka di. Mabiitan ko naklang arudan. Makauray kayo mo't Permiti surun ni Tatang Mau, na panin nakibanyo di ta kaaruba. Nagdigo sa klaong mo't nanang. Nagbayag ka nagdigaws. Nasurok a 2 nga oras. Uwan tap na maugasan amin nga angot ko. Ah, Amuyo lang arudon ti parikot ko, nanang. ay na, saan ang maala iti binayagan na pa nagdigos da ita? Apay nga minakastoy Managdaldalusak mo't. Digosak adigos. Apay akastoy, nanang. Nay, apay nga rug nagsangit ka ngay. Kasano ka tay ayok ti bagik, nanang. Masurunak na unay. Ay na, nagsimple ti pagkaskas taam. Anya nagsimple. Nakababa yung tupay. Nagmadinanang. So masurunak na unay. Gemma, mapantay ti kasarda Wendy. Bisperas ti kasarda inton rabi inubigat. Imbaga na kanyak, tali. Oh, imbaga namot gayam kan ka. Mapantanto nga rod Makitan to. Anya makitan to. Agpasala da iti bisperas ti kalaysada. Iso ang mapantamot Gayim tamot ti agkasar. Ken inawis na tamot. Si kantulaangan ti makisala. Kud si kangay. Agbuyak tulaangan. Ha? Sa anak nga agsala. Sayang mo't di ka makisala. Sigurado nga ti babbaro ijay. Anyat amom. Amang ijay ti pakasarakam iti soulmate mo. Ay na, jaknam na maanan day tatali. Saan siguro na dumteng day ta? Apay nga minamapukawan ka adagos iti namnamangay. Basta, mapanta makisala. Sana bale, taado tayo ababalasang amapan iti besperas ti kalaysa ni Wendy. Ano tayo tang Gemma? Kabitalan ti 2 nga oras sa panagdigos mo. Tap na mayanod amin arugit kan angot ko, tatang. Anya? Dito'y kalaang magbalay nga gigyan. Saan ka mo't amarogrogit ang launay? Basta. Ayan ni nanang. Ato dyan sila. Sige tatang, tama pa na kidya ayan ni nanang. Naibusan di bangbanglok, nanang. Makibangbanglok man ni di bangbangluyo. Ket no nagbanglo kamutten anak kaw. Kurang, nanang. Ay saus, maditi nalabas anabanglaw ta makaulaw anak kaw. Nanang. Ken no usarim di bangbanglaw, di pa ikit din naglao ken ti angot ti bangbanglaw ken di bangbanglaw. Amangan nga minogling utak iti salaan. Nasaysaya at mutlaeng no nabanglo aklat ta. Ay nadula amin dayta, husto daytan. Di mon ipusit si ti bangbanglaw, ta makaulaw ti nalabas anabanglaw anak kaw. Iyaklain pagaro pamakam-amuak iti napintas abalasang diti salaan. Ading Gemma. Ni Manong Mike Mac. Talaga nga. Nagpintas ka, ading. Agyaman nak, Manong. Kuma, siyaklaan ti kasalam, ading. Ha? Amok madasa na mabalin, taado kami ababaro amayat, amang isalakan ka. Nagaduti babbaro amayat amang isalakan ka? Pagiin nagawan da kamutan. Saan mo't Haman, nagpintas kamut kami. Nagdaga ang arudon. Tadanda ni Jack mo agtugaw. Agling utak pa yan. Ay, adda paypay ko dito. Oh, atoy Ay naagyaman naktali. Nagdaga ang atalagan. Kunaklagit din saan ka na masublak nga isala. Manong Mike,
Anya da yan? Kasla adag gisgisay ti bawang. Ha? Agtugawtan, Mang Mike? Kat mo, karugrugi ta pa'y lang agsala. Basta, agtugawtan. Madamdaman. Nagkarumat tinday dyan nga agat bawang ta nagpigsa. Nagsakit ti agong. Ha? Madi talaga. Anyamot ka. Itay, pag inagawan da nga isala dagiti babbaro. Ngam ita, siyak lang ang ti mabatbati dito ito ka. Awan man la ti mangisala kanya. Rimwar mat ngamin ang ti buwisit nga ilimlimang ko itay naglingagtak. Pumanawak lang ng dito salaan. Agawid ako. Di ako nagpakada ka ni Wendy. Makumikom mo ta makisabsala ni Tali. I-text kong tulangan ang agawid ako na. Grabe sila. Nagpigsa ang power. Pirmi. Turn off. Siya di magkakatawaan damay kang dagiti kakadwa na babbaro. Anyamot ngamin ang tigastoy. Nakababay na talaga. Nagparik ng tibuisit a power. Turn off adagos dagiti babbaro kanyak. Apay ngamin aginak matanaw-panawan da iti power. Nagadaw dagiti babbaraw nga agparparipirip kanyak mangbyanong. Ngem no maangot dan te ilimlimeng ko a power ko, ma-turn off damutan katsanda na patuluyan ti agdaton kanyak. Masursuro na ka talaga mangbyanong. Managdigos akmat, nadalusak iti bagek, ngem no apay adi nagpampanawan ti power ko. Mangibabaen mangbyanong, ta balasang agpaymat nga road. Kat itin na minsan pa'y. Nagpindas mo tan gayam mo, Tali. Sino agayam ko? Jay kadwa medikal man iti kasangay ni Melba kasinsin ko. Ay, ni Gemma dayjay. Jay magayam tinagan na. Yamamunak man mo. Ay na, ang mga numakiam amu ka, kalpasan na, goodbye adagos. Ha? Makigayumak lang mo. Wala, ngam di ka agparparipirip kan kwa na, no adda pa nagustom. No awan mo't lati panggap mo amang ipaypaysaw. Makiamamuak laeng. O manayon day ta, Tali. Sapay la kumata maikariak ngagbalin na gayem mo, Gemma. Nagadong amin ti makisarsarita ken ka babbaro iti napan kayo iti kasangay ni Insan Melba. Isadyak na ikan iti gundaway ang nakisarita ken ka. Tom, no adda panggap mo ngagdaton kanyak, saan mo napatuluyan? Ha? Jakpay nagdatdaton? Basbastiden na kaw? Ibagbagak laeng, tadyak kayat ti mahopya. Ha? Iso ano adda ti panggap mo? Saanen? Ngam, day tatipod no, Gemma. Kayat ka talaga. Anya? Sapay kumatadinak bastiden na dagos. Amamun nakpay kumamot sakbay nga ibagam ti bastid kanyak, Gemma. Sikaman lati mangibagan ka nito mga adaywan nak, Tali. Anya? Nagrigat nga may nakasasao. Ipilit na ti agdatom, idinto ta pinaay ko lang arudon. Amangan mo't no nitumot ti parakan ka, Gemma. Ay sus, italaday taa, tadi na pa'y naangot je power akimpot kanya. Ay, masurunak launay. Gemma? Just kaya power. Di nak mapanaw-panawan nga uray digos ak adigos. Ngamdag iti ag gusto kanya, numaangot dan ti power ko, tali ko dandak mo tan adagos. Anya nga tano, ipa-check up mo lang ang data. Barog no maagasan. Ha? Wano saan? Padasim man ti kalamansi.
Mabisa ka no dayjay kat amang ikat iti power. Ay, nagadunto pa yan a deodorantinos usar ko. Ngamawan latamot. Nagbali na nakaslauging ti kaldero ti kilikilik, gapo iti buwis ita power. Ngamsan latamot a maikat. Nagkapot. Ay, kasta ko makakapot adag iti agdatdaton kanya. Di nagsaya at kuma. Isungar nga agpa-check up ka laangan. Barig no matulungan da ka, Gemma. Kapanam, Gemma. Inakagdigos, tatang. Ay, sos, siya kung timun-una. Tanay, rumanak ito na alas 2. Abangan no alas 13, namalpas ka nagdigos. Maladawak ka, noon urayin ka kay dinamalpas. Sige nga rod, tatang. Umuna kayo ngagdigos. Walay. Kauray agbabad ka, kas kada agpupok ka di tabal niyaw. Awan to ti madisturbam. Nagsikur ka asaron wan di tabal niyaw. Kas pasikala ti tao nga muna ti agusari ti banyaw. Kasanukot. Amo yun ah. Ingkan to mga alay ti ugot ti bayabas. Mabisa tayo di amang taksya di ta power a parikot mo. Bayabas kas kada kalamansi. Aglalaukan tatang. Anyang iti sumarunong ay kuskus ko dito power ko. Bugoong kan pates. Korang nalan sausawan iti kilawan tata. Nanang, anguton nyo man no da maangot yo. Ingatok ti imak ah. Oh, anyang ay nanang. Ada ka di maangot yo? Awan mo. Ha? No kasta? Success, nanang! Ah? Kamaudyanan na! Nasaraka kunti agas na, nanang! Ala, mayat nga rod no nasarakam. Tapno aggibo sa inti kalbaryaw. Ay, wun, nanang! Talagang aggibusan! Finally, nanang! Kalamansi kan bayabas lagayam ti solusyon! Asino da ka day? Naimbang nga oras yun, nana. Siyak ni Tom. Tom, Uwan, nana. Gayem ko ni Gemma. Mabalin ka da sa rungkaran ta anak yun, nana. ay sige barok, umunog ka. Agyamanak, nana. Italaan na kitak day di atom Gemma. Inyam amo ni tali kanyak, nanang. Kasinsinti may samot laang agayem me. Ay, kasta Wan, nanang. Agdat-daton ka dikan ka day di atom. Saan pa'y mo't, nanang? Nubilang taagdaton, digdi ka agdardarasudos, Am-am mo pa'y anaimbag, sakbay nga aklunam. Wan ka din, nanang. Malangarudan ning kasangunan. Itay pa'y ngururayin na kaditasalas. Agyamanak ta sinangonak, Gemma. Nagpaspasara ka ngay may nang sarungkarken ka. Naghatap ka ngamin kanya. Tom. Sapay kumatadapan na kay karikkan ka, Gemma. Amano kung kunam lang ngay ayatan na, Tom. Ngam kinapudno na. Saan apudno ti ibagbagam? Agpay so, Gemma. Ay ayatan ka unay-unay. Ikan na kumay ti gundaway ko mangipakita kan mangiparik na iti daytaken ka. Nagdaton nga rod ni Tom iti sumagmamano a bulan, mangbiyanong. Kalpasan na, inaklon kumutayin ti idatdaton na nga ayat. Naragsak mo ti relasyon may ta, imparik na mo ti kinapatag ko kankwana. Naglabas nga rod ti aldaw konfidentak pinanawan na kaon namimpinsan ti power parikot ko mangbianaw. Gemma, kaya't kung agkalay satan. Ha? Dumanon kami, tapno mapagsasaritaan ti panagkalay sata. Sigurado ka kadi iti dayta, Tom? Win, kaya't ko talagang agkalay satan. Sapay ko matauman nugot ka. Panunutan tapay na imbag dayta. Nabiit tapay mo't laang nga agnobyo. Iso at saan tangarod nga agdardaras.
Sana bale, tadumtang tumutla ang dayta ka nito itibiyag ta. Gemma, Sapay ko mata maawatan na. uwan Mauawatan ka kanayon. Isungawan nga rod ti parikot iti dayta. Agyaman nak tamawatan na. Sana bale, tadaytan tumutla ang titurungan ta. Nanang, no bilang tamakiasawa akon, palubusan dak ka de. Ay kat adaken ka dayta anak ko. Uray man ibagak asaan pay, no talaga akayat mun ti makiasawa. Saan mo't amabalin alapdan da kay ti kayat mau? Nanang, Apay, nagsaritaan nyo ka din ti may papaniti dayta. nasa unitom kanyak iti naminsan, nanang. Basta, panunutin nyo ana imbag ti pagsayaatan nyo anak ko. Tapno awan ti pagbabawian nyo iti udi na. Gemma, awisan ka man iti lugar dahin san ko? Sumangpat namin na uncle ko nga aggapo iti abroad. Ha? Anya iti arami dun ta ijay? Aggapo na uncle ko iti abroad. Isong awisan ka iti balayda. Tagpapaskan da iti panang sarabo da kan kuha na sumangpait. Saan nga ta nakababain? Amano, anya pa iti makunada kanyak. Anya kumangay iti makunada kan ka. Sigurado ang magustuhan da ka apara kanyak. Tanagpintas ken nagsingpet ka, Gemma. Anya mo ti kastoy. No kaano pa yung ado ti tao di tayan da kasinsin nitom. Iso mo ti panagparik na ti buwisi ta power ko. Kunak no awanan da ito No adaman gaya man. Anya mo ti kastoy. Sapay nagpigsa ita. Tapirmin ti lingot ko. Tanagpudot mo't ngamin. Ang lalaukan ti angot ko. Bangbang lukas kada power. Anya mo ti kastoy. Pumanawak laangan. Awagak to laangan ni... Gemma! Nastak! Papanam? Nakita na kon! Umay ka. Mapanta di taonag. Yamam mo ka kada insan ka ng uncle ko. Kwa, madmadi namin tiriknak. Agawid akon. Yamam mo ka lang kadakwada. Itulod kanton nga agawid. Anya day, chay? Naghangot. Ha? Duwata lang mo't ganda dito. Kwa, agawid akon. Saan pa'y umay ka. Tayamam mo ka kada insan ko. Iso ka ditin, nobyam? Wan insan. Sigurado ka, insan. Siguro, nairwamon ti agong mo. Nagpigsasi ka. Karkaro ito'y limabas kayo iti sangwanak. Nagsakit iti agong. Insan. Sa bagay, talaga asan mo ang maangot no nairwamon ti agong mo, insan. Ang ibagbagak lang mo ti angot ko Naidumduma talaga ti power ang naangot ko, insan. Sige, agawid akon. Permi abain ko na anang. Sang kakita dakdag iti nga ili iti balay da insan nitom. Siyak tupay ngamin kat masurunak idirimor ti power ko. Kunak ngamin no saanan nagparik na. Ngam una yun ta nagparik na iti kadwanan ti tao tapirmin alingot ko. Gemma, Nagdigos akmot iti uray la. Kan kinabilak iti agas ko. Ngam saan nagkurri. Naibas kaglakat nga rudan ti lamlamang ko ay dumduma a power, nanang. Ay, numabalin la ko maalumno, dak iti nagtakdarak iti dayda ka nito. ay na, saan mo mo't anagayatan dayta anak ko? Asino nga'y kumatimay mayat amaadaan iti kasta nga angaw. Tinapatag kat awan ti ibadbaddek mo a tao. Wana, ngam nakababae, nanang. Bimababayan kan bimalbalasangan na nagpigsa ti power ko. Mangibabae, nanang. Kunak no saan kan nagpakita kanyak, Tom? Gemma. Jakmat kaya tamang namnama ka.
Iso kayat kang aruda kasarita iti nasayat. Anya ti pagsaritaan ta. Ah, Gemma, pasensya kan. Ngam, dahito yun ti maudya pa nagsarita ta. Anya ti kayat mo asawan. Lipatan na kun. Talipatan ka mo te. Anya? Ne, apay nga akastamot dun. Siguro. Sana talaga adata na ituding para iti tunggal maysa. Iso alipatan na kun, Gemma. Apay, naupay kamot dito'y power ko. Ah, Basol ko nga rod no dakas to'y nga angot ko. Jakmot na gayatan da ito'y aklo na. Turn off ka talaga. Husto ti kunada nagado di ta babae. Di sana nakababay nga ilabas iti sangwanan ti ado at tao. Sorry to say, ngam kababain ka akadwa, Gemma. Sang kakita data, no kadwa ka lumabas iti kaadwan ti tao. Saan na gaputa sikat ta? Gapu day ta iti papansin na power mo. Makaakar day ta power. Ay, jaklakit di ka iti maakaran, Gemma. For your armpit lang day ta power. Huwag ako. Not me, Gemma. Nag-break kami nga road ken ni Tom Mangbianong. Indiretsa na talaga ti karirik na kanyak. Saan na nga inlibak ti pudno arason no apay nga imbreak na. Nagsakit ti panagsinamay. Ngamjak mo't mababalaw. Tauray siyak mo't siguro ti aday ti biyang na. Alangan mo't nga agistay kat nagadumot ti opsyon ko no bilang. Daytoy ti parikot ko ita Mangbianong. No ti parikot dagiti daduma kat sana managdigos ti kabalayda isong adanay dumduma nga angot da. Siyak met kat managdaldalusak managdigos kanon niya pay dita. Ngem dinak met mapampanawan ti power kimpet kanyak. Iwan-wan nakman iti rumbang nga ramidak Mangbianong. Ta mababainak talaga nang runan no makidupungak iti adaw at tao. Naglakanak nga i-break ti boyfriend ko. Ngem dinak met ma-i-break da iti power ko. Konsumisyon na talaga. To'y pagayam mo, Gemma ite kagayan. Ti panagling ti bagi tayo kat saan malakdan. Daytoy kat natural mapaspasaran, tunggal aggunay tayo. Wenno, mangisayang kat itanya man aktibidad, ano sa dinaw kat agaramat iti pigsa ti bagi tayo. Ngem sungane iti pamatay ti kaadwan kada tayo, saan mangipapay daytoy iti nabangsit nga angot iti bagi tayo, wenno body odor. Maadan laeng iti body odor ti bagi, no tilingat ket mailauken kadagiti bakterya ngagnanaed iti kudel. Ditoy madaeran dagiti bakterya ti protein nga imet tilingat ket maaramid nga acid. Ket titungpal na iso ti body odor. Amin tayo ket mabalin maagdaan iti madi nga angot iti kilikilay. Wenno ang let nang runa kadagiti managlingat. No addalingat naasidag dito iti bakterya mangtad iti sabaling angot iti bagay kadagiti singit kas kuma iti kilikilay. Pagayam ko Gemma, adtoy iti sumagmamano remedyo. Makaikat iti ang let ti baking soda. Gaputa daan kabailan mangagsap iti lingat ken adda kabailan na patayan dagiti bakterya agapuanan te naangot kilikilay.
Ipahid lang daytoy akasla tawas, kalpasante panagdigos. Kan uray ti tawas, makapatay daytoy iti bakterya. Lemon nga daan iti iodized salt. Gaputa citrus fruit ti lemon akas kalamanse, makapatay daytoy iti bakterya bayat ati asin, ket addaan met iti antibacterial properties. Iso ang mabalin met daytoy pangikat iti ang late. Apple cider vinegar, addaan met daytoy iti antibacterial properties. Iso ang makaagas iti ang late. Ipahid lang daytoy nga aramatem ti kapas, kalpasan ti panagdigos. Makasupsup met iti lingat ti patatas. No awan lingat, awan ti bakterya nga agtalinaay diti kilikilay. Iwaem lang ti patatas ket igusugos iti kilikilay ket bayan laeng nga agmaga. Bulong ti marunggay. Titubog ti bulong ti marunggay ket addaan iti chlorophyll nga epektibo deodorizer makapaikat iti body odor ken bad breath. No mamimpinsanay na maikat daytanay maday nga angot ti kilikilay, huyo kunam tumait no kondisublinto dagitanay nang i-break ka paghayam ka. Alright. Kastamanan gagayam, aging gagay ti samaranumanan ngayon tayo panaglalangain. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!